Lawm, hmo no mam coj nej tuaj mus hlawv nkawj. Xub nkawj no mas txawv li, txawv tshaj txhua xub li na. Xub no xub uas hnub kuv tso nej saib na, hmo no tuaj noj kiag ntawd na. Saib, hmo no mas noj kiag li ntawd. Xub nkawj no mas zoo li ntab ntag, dai ntab ntag xub no. Lub me loos li hais ntawd no. Nej luaj saum, nej hlawv saum, ces kooj teb saud. Hnub ntawd nkawd tuaj lig ko, noj hmo tas mas tuaj ko. Mus ze ze, tus twg hluav taws cig mas mus tau ze os. Xav mas tuaj saud xwb na, tuaj saud mas ib tug tuaj saud ib tug. Nkawj nyob qab pob tsuas qab pob zeb ntag xwb no na. Cov tawm dim sab tod ne, sab tod ne. Cov tawm dim sab tod ub raws los. Teeb ntais, teeb nqa luaj, teeb ntais nqa. Twb muab teeb rooj twg sav yog nyuag qab tiag. Loj twb cov puab no ntshe nas tsis loj puab no na, nas tsis kheej. Yog fav los fav txhob hais tias tsis nkaj pom no mas tsis tau tuaj na ne. Fav los fav tias pom koj xub nkawj los. Tuaj cas muab noj. Sab tod kuv muaj qhov tawm. Peb tuaj nce saum pob zeb saum ko, kuv tuaj zaum yuav dauv taw ko kuv pom yab tu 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 rau kuv yuav plev plev, hauv qab nrad ploj pem. Ua, hais kooj hais kooj txog nkawd hau kiag nag no, cas tawm hauv tuaj li. No tshua tias, kuv tuaj nyob kuv pom ya peb tug lawm. Ntuj, yog loj dua, tab yog ntev ntev kuv los pob zeb. Thaj xau ntshai thaj xau tab pas tas mam rov qab tuaj xau. Loj. Tau tau hlawv hlawv xwb. Me me hlawv sab tod kuv muaj qhov ne. Kuv muaj qhov tawm sab tod ne. Tawm xwb los qhov ko mas. Tso kiag txog nqeeb rau mus tsis tau li os. Tawm tsis tau li os. Nco pa li. Tsis tau mas. Mos kev los ze ntsis ko tej ntshai. Nyob kiag sab ntawm qab pob zeb ko. Ub, mus nram no mus ub pa. Tsis tau, tawm ko, tawm ko tsis tau. Saib puas muaj lub qab thiab, lub nws ko xwb ntawm. Ib lub ko xwb. Pom yog nkag koj tseem nej. Noj su ko ib tug ya los tsaws nkaus niam tais tib plhws rau rov qab ya tsaws nkaus. Ho cav khawm nkaus rau thiab yeej muab ntaus tuag kiag pov pem, yog pov no tsw ntxhiab twb mas xyov. Nws tuaj hmo tias hlawv hmo tias. Ntshai mas nkawd, ntshai mas yeej yog ntshai daiv xwb, daiv mas yog nqes tau qhov ntshai xwb. Daiv nyob qhov ko tawm tus tuaj txhom tus, muab npom lawv txhom tej. Thaum npab dau cov vam vam koj mus npog tau qhov tau hauj lwm ntau, ua dhia hav khaub tus ntsis. Tsaus ntuj kuj yeej tsis tau no. Tus nqaim yog tau mas tau, tsis tau mas tom puag tag kis qaib ko, tsis peb sij, koj xauj saud tsis muaj mas nkag mus, mas mus npog lub qhov, npog rau lub qhov tsis ntshai, npog rau lub qhov mas tsis tau lub daiv no. Hnub no mas lam pom lub hli nram ntej mas tau ib pluag kuv yeev. Pob kws ho tsis tau siav kiag thiab. Tus siav ntxov tuaj mas ntxov mas. Peb daim plaub daim miam nas ne, lub hli nram ntej mas pom, mus mas theeb mas pom pob thawj ntxov siav tim tsev mas ub vam thev nram paug. Tab tseem coob coob tuaj kuj tseem tshuav thiab, yog voog thiab no. Hlawv ntawd. Pom lawv ib co lawv noj nyoos kiag xwb. Noj nyoos kheev keb nws huaj tes lawv yeej hnav ris tsho tuaj txog lawv nqis kiag saud tuaj zaum tsaws koj dawb tsuag tas lawv lam lawv twb tab ua li ko mas kab ntawd nag kis koj tuaj ntais tau qhov pob kws no. Nws tsis khiav. Qhov pob kws no tuaj yuav ntaus nplej tag tso mas hlais tuaj yuav khiav lawm thiab mas xa nej cov yug nyuj los. Koj mas tsis khiav koj ntais tau pob kws. Hlawv no mas. Yog nag hmo tuaj noj tag kis nej tuaj nej tsis paub mas nej mas xob. Yog koj hlawv mas nws yeej tuag tas lawm, cov tsis tuag nws khiav nws lawm tas lawm. Lawv cov mus teb ib co tsaus ntuj pheej ya lawm mus. Tshwm ntau. Ces ib teg rau tom koj tuaj tes ib teg nram no tuaj tes tau mas. Xav ib teg xwb kuj txaus na. Ib teg tsis tau, ib teg mas yog los pob zeb mas tsis tau. Tawv tau. Cov nroj no sij thawj thaiv, sij thawj thaiv qhov nroj no thiab. Tsaus ntuj kiag xwb no, hnub poob qho hli tawm saud. Txog caij ntag xwb no na. Zej zog zej zog ntag xwb no. Ces lub ko ntawm ko ntsis wb cev ntxiv ko. Lub no mas koj tso zoo no ntsis yuav cev ntxiv pem. Tib pliag tus phoob kiag tau mas. Tib tsis loj ntag. Ntawd. Ze kiag qhov no. Ze taws na, zaum no na, ua tiag tiag li ntawd na. Zaum no. Ib teg zaum no mus xwb yeej tas li os. Heev li os. Yeej hlawv tau koj kub hnyiab tas los? Hlawv tau koj kub hnyiab tas los? Vam xwb tiag, coj cas tau hmo. Neeg xauj lawm, hlawv nkauj mas zoo no na cov yawg na. Tshum sab tom koj tuaj mas koj tshum, koj tshum tau. Tuag tas, tuag ib hnub os. Yeej tseem ya coob nrov voog no mas yeej vam kawg. Thiab ntxhais cov niag me nyuam me. Muab tas nkaus taub tag, ces sab hauv tsis tag tsis tuag li. Ua de kiag xwb mas no. Ua de kiag xwb kuj tau mas. Muab tus pais ko tsis pom. Yog tuaj saud, tuaj saud tshum na. Koj tuaj saud tshum. Tus khaub koj mus pom xwb cas. Tsau tas los? Ib teg, ib teg os. Tsis loj thiab. Tus sab tom koj muaj tiag koj. Qhov tas no nqis muab kiag na. Kuv nyiaj tas, kuv nyiaj tas. Tsis muaj maum li os. Tsis muaj li os. Ncaj ncaj. Tshum, tshum hauv mas. Tshum, tshum, tshum mas. Muab tog loj, koj muab tog loj twb nyom tau li. Tuaj nqis kiag tuaj koj de na. Tsis muaj lawm. Tsis muaj li os. Taws loj lub no tiag mas. Vam hauv. Raws tau, raws tau, raws tau. Raws tau, raws tau. Cov riam tom lub kawm, nqaim rau tuaj. Nkawj no mas khov khov. Hais kiag saum toj mas, saum toj mas, saum toj mas, saum toj mas. Muab las. Tau luaj no xwb, luaj na loj xyoo ntxiv tib kawg yom. Kawg pob zeb. Los pem. Pov los pov, pov, pov. Ib daim nas ntawd. Cov saum tab tsis muaj. Ob daim daim no ntag. Twb tsis vam tiag. Ub, nws qhuav qhawv xwb cas. Lam tiag. Peb daim daim no. Khaws coj mus noj huv xwb ntag. Tsaws kiag qhov qab los. Tsaws tau yog. Tsaws tau, co co ua tau. Zoo, zoo, koj tes chwv ces maum cov kaus pleg na. Cov ko niag to qhov kub hnyiab tas. Ub, ub. Pov. Saib na, cov nkawj ntawd na, cov no na. Ces cov pem mas pom muaj li os. Muaj yog na. Cov no mas vam tiag tiag na. Saib na. Plaub daim qab no. Tuaj peb ntxuag cawv xwb ntag los zov no. Txiv niam khaws cov rau no. Kuv tas txeej coj ntau ntau pem thiab cov no. Tias ub, peb lub tau. Maum coob heev mas, saib cov maum xwb. Ub, cas qhov no txeej coj ntau tau tau no. Khaws. Ub, cov maum mas coob tas tas li. Ob daim kiag xwb. Daim no kuj vam. Daim no kuj vam. Daim no kuj vam. Ub, khuv xim tsis tau pom ntej, pom ntej mas loj ua ntej. Cov nas loj xwb no yom. Cov nas loj tso tag. Paug xwb. Muab hlab kom nws txhav mam li de. Tsis muaj khaws maum noj xwb. Ub, pom lawv mas luj luj li mas. Txeej tag mas tau khaws xwb. Lub li nram ntej ntag mas. Lub li ntej mas cov hauv qab no tsis tau foob tab mas cov saum toj foob lawm li ne, cov saum toj no mas nas loj li. Ua tab txeej pawg lug saud. Tsis ntws los qhov niag ntawm no xwb ntag las. Ob daim loj rau nej, ob daim loj nej muab. Ob daim loj ne. Daim no mas me zog tab daim no tuab zog ho daim, daim no ho me lawm mas daim no ho loj lawm no tso no sab hum mas lias thiab. Ces wb pw teb, wb pw teb mas wb tua daim me ha. Wb tua ob daim me, neb tua ob daim loj. Khaws ob daim loj ne. Ob daim loj ne. Tau na. Wb pw teb. Pw teb, ib pluas, ib pluas na. Ib pluas, tus muaj tus pua hauv tsis muaj kiag. Nqa mus zov cooj qaib xwb ntag lauj. Zov cooj qaib. Yog wb yuav ib daim, muab daim no. Muab riam so, muab riam so, muab riam so. Riam tej rab koj ntag ne, tsis yog.